Öncelikle herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım tatil paylaşımlarıyla sosyal medya gündem olan Erkan ve Yağmur Öztürk'ten olacak. Düğünleriyle sosyal medya gündem olan çiftler şimdi de tatil paylaşımlarıyla gündeme geldi. Erkan sevgilisi Yağmur Öztürk'le balayı tatiline çıktı. Yurt dışından fotolar paylaşan çifte kumruların güzel fotolarını sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.